Dale, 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 Medardo, dale, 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 Medardo. Con mucho cariño para los enamorados. Dice para ti el moreno, de Estados Unidos, arriba la gente que está alegre, por favor. Con las palmitas arriba, los eso. Con las palmitas arriba, los bailadores. Santiago, báilalo. Siempre solos, aunque estemos con gente. Aunque no nos entendemos, nos saludan como el sol saluda al sol. Mira, mira, ya la cámara. Esta tarde me das luz para encender un día más. Y aquí está el maestro Mauricio Flores Salvador, desde Quito, Ecuador. Esta noche me das luz para encender un día más. Oye, y con muchísimo cariño para mi gente de La Joya que lo baila sabroso. Escúchalo. Y con el sabor del matón, Medardo. ¿Dónde están los enamorados? Esta fiesta arriba la mano de los enamorados. Si están con su pareja, denle un besito. Díganle cositas bonitas al oído. Y bailan papadito. ¡Ay, qué rico! Y que levante la mano los que pueden todavía arriba esa mano. Venga, eso. Aplaudiendo, aplaudiendo, que siga. Loquito por ti, loco, loco, loquito por ti, oti por ti, loquito por ti, loco, loco, loquito por ti, oti por ti. Yo que vivo enamorado de tus ojos, de tu boca. Ay, tu bonito. Eres para mi candor, eres para una diosa. Yo que vivo enamorado de tus ojos, de tu boca.
Me juras que has cambiado y piensas volver. No supiste amar, ahora te puedes marchar. Aléjate de mí, no hay nada, nada. Contigo yo perdí, ya tengo con quién ganar. Yo sé que no hubo nadie que te diera lo que yo te di, que nadie te ha cuidado como te cuidé. Por eso comprendo que estás aquí, pero ha pasado el tiempo, yo también te amé. Y no supiste amar, ahora, y nos quiere escuchar fuerte a todo el mundo. Si no supiste amar, ¿qué? Ahora te quieres ¿Dónde están los hinchas de los melambres? Sus players arriba, la mano a los melambristas, por favor. Con las manitas arriba, los melambristas arriba, las palmas arriba, arriba, arriba la mano, eso. ¿Y dónde están los bulliciosos? Vaya, siguen los éxitos y sigue la sabrosura del volumen 105. Para sabrosura la mano. Para sabrosura la mano. Es verdad, ¿para qué voy a negar? Tratará de mentir, es verdad, oh, de verdad.